Ai Patricia Kariati ang'alula Vera Kantukule amene watuluka chipani cha UTM kulowa chipani cha MCP. Ndiyeno mai Patricia Kariati afusa mafuso angapo kuti tiuzeni saini yoti munthuyo anali wa UTM. Sa anali wa UTM ndipo amayemila. Anyway, sindikufanda kabeza mbiri. Mwamve nokha amayi amene wawa. Mano musanaonere. Wananikaika video ka Vera Kantukule akuyankha mafuso kuti chipani chisanangotuluka chifukwa chopsa mtima komanso atamfasati chiganizo chanapanga liti wakana kuyankha kuti ayi sizofunika kuyankha. Ndiye tionelepo mpa fusa kuti chiganizo simunapange mopsa mtima nthawi zonse ukapanga chiganizo utapsa mtima chiganizo chimenecho chimazapanga regret moyo wako wonse and it is costly. Chiganizo chimene ndapangachi sindinapange mopsa mtima, ndinapanga modekha mosogozedwa ndi pemphero ndi Ambuye kumwamba, banja langa, azinzanga, alangizi anga, modekha ndithu ndikupanga chiganizo osati mopsa mtima, kupsera mtima chiganizo chimene wapanga munthu wina. Chachiwiri mwandifunsa kuti chiganizo chomwe nachita liti. Ndiye ine ndikuona ngati kuti tsiku limene chiganizo chinapangika silofunikira kwenikweni, nkhani ndionena kuti chiganizo chidapangidwa. Chimene mukufunsa eni za kuti munthu watuluka ku UTM achiwapita ku MCP, tatiuzeni songamana panga iye wa UTM kuti mukana kuti anali wa UTM. Tatiuzeni statement imene anapereka iye kuti anali wa UTM. Tatiuzeni kuti anali ndi mpando wanji ku UTM ko. Tatifunsireni mukufunsa ku social governor komanso ku 49 kandi kuli ngamaima independent. Ndiye mukafunsa ku social governor umene kuti odi mutiruse salu zake zimene anaonesa kuti wima independent pali ya UTM asogolere. Ambiri tapita ku gofu kasowera gofu koma asali member wa gofu. Ambiri amapita kwa kumwa mowa ukakhala pamene paja ngatafuna zimwa mowa koma asamwa mowa. Ambiri samavala black akamapita ku maliro asaliso maliro awo. Ndemo kamatifunsa kuti awindwa ndekuti alesa mavala black ku maliro muzifunsa kuti ambuyana amwalira. Are you serious? Mukapeza wina atavala black ku maliro mupita muzikafunsa kuti otamva kuti ambuyana amwalira kapena chemwaliyana amwalira kapena amana amwalira chifukwa avala black. Mwachidule apa mukungofotokoza kuti Vera Kantukule sanali member wa chipani cha UTM. No, he was not a member. You can even ask herself akuze kuti anali ni mpando wanji. And for us, let me tell you, for us kuti tifufuze kuti anali wa UTM kapena ayi tinamfunsa apo kuti tikupase ni mpando wanana kuti no, I'm still thinking. Ndemina analipo ni munthu amene afuna kuchipaniko ndewana kuti sinateke mdewa wachokako, we don't know. Munthu tukukhala ndi salu yolembedwa anthu t-shirt alipo olembedwa miji kwa munthu osagwira ntchito ku miji. Ndikuzeni inu simunava munthu atalemba ujeni kuvala t-shirt yokuti bata bulesi koma nasa siwera mpira wa bata. Anthu amangogawa ti t-shirt anthu amangogulaso kufuna favor kaya. Anthu amangovaliraso mwina umphawi. Simunaona kwa zipani zina kugula samza inacha chipani china chisali chawo asogoleni. Tafusa ni nkhani zina izizi musafuse. Ife silidandaula tu chifukwa tinazo kuti sinasanali watu. Komano kutheka kuti kutuluka kwa Vera Kantukule mchipani cha UTM kukhala ngatiso kupereka chithunzithunzi cholakwika kwa anthu amene amatsatira UTM kuti mwina mkatikati mwa chipanimu muli ngati kusamvana kwina kwake mwina pankhani imene ngatipo bwanji. Ino ndamene mukudandaula koma wina aliyese osatira UTM mufunsa kuzana. Mukudandaula ndinuyo. Koma ngati atuluka yeye ngati simukulowaso mu UTM ngati kudandaula chani. Iye watuluka mukulowa mundinuyo. Nganana ni mpando mungofufuza ndi mutu nani panda kuti upase nini. Fese kudandaula china chilichonse. Tikungopera kuti mwina kapena mwina tine kuti tikanakha kuti nali Wanderers ndi Bata Bulls kapena achuka ana ife ndiye kukhala Bata kapena Wanderers. Mwina anali kuti thandizira kuti chemerera koma sono ngatothandizira kuchemerera simodza kuti ni ndani. There are few people amene ali really dedicated amene mungathe kuza kuti wali members a chipani chako yakuti kapena wali members a team yakuti awani members a wani members a Bata Bulls mukapita kuti kupira kuona kuti akuchemerera mbali iti. Koma kungokumana nawo ngati apa simungaziwe kuti wini member wa timu iti kapena timu iti. Alright, amavala ma-t-shirt so anokima ati koma sagwira ntchito kunokima koma kasamangogawa anthu. Mungobva sonkhani wanokima basi anthu kuma-t-shirt kuvala kumaona ngati akugwira ntchito kunokima sali. Bwino timafuna tingomva kwa inu akuti mwalo watu chipani cha MCP. Ko basi sana nami. Ndichoncho ndithu. Mwina mutatifotokozera mukuchoka ku UTM kumene posachedwa apa taona ndithu kuti kuli kukwakana. Inu mnali mmodzi mwa akuluakulu ku chipani cha UTM. Kuchoka kwanu zikutanthauza chani? Ndingonena kuti ine nali member wamba ndinalibe udindo ina uliwonse ngakhale nali nduna kumene koko
ndiye sindinganene bwinobwino nena kuti kuchoka kwanga zikutanthauza chani, koma chimene ndinganene nchonena kuti ndapanga chisankho chonena kuti ndiyende nawo Dr. Lazarus Chakwera ndi chipani cha Malawi Congress. Inuyo ndi nduna ya boma mu boma limene akutsogolera ndi Achakwera, ndinu amene mukulowa chipani cha MCP, koma tikaona kumene kudera lanu kumene mumachokera kuli phungu wa chipani cha MCP a George Zulu. Tiyembekezere kuti mutsogolo mwina mukhalanso ndi chidwi kuti mupikisane nawo kudera limeneli pa mpando wa uphungu. Inu mudzoti nimachokera kuti? Ife tikudziwa kuti mumachokera kudera kumene kumachokera a George Zulu. Kapena sizoona? Inu kumene machokera munakanifunsa kuti mumachokera kuti kumuzi kwathu ndi ndinakakuwuzani. Mukanena umene makhala inenso ndi nkhani ina yeti. Ndi nkhani imene yonena kuti ndikuyimira kuti tizakambebe. Koma lero nkhani yaikulu inayonena kuti kungondionetsera kugulu kuti ndalowa chipani cha Malawi Congress ndiponso tikuthandizira Dr. Lazarus Chakwera amene akutenganso boma 2025. Ena kuti mwina kuchoka kwanu ku UTM mukuona kuti kuchoka kwa mtsogoleri wa chipanichi Saulos Chilima mwina kwabweretsa pungwe kwambiri, ndiye simukufuna kuti mukhale pa Chingereza kuti part of the confusion in the party. Ayi, ine ndapanga chisankho mosaonera kuti kuchipani kuchitika chani, ndapanga chisankho independently, komanso mene nanenera kunena kuti sikina chisankho chimene ndangochipanga kungodzuka lero nkuchipanga, naye ndipemphero ndithu kulankhula ndi anthu ena alangizi azibusa ndi ena otero, koma kufika tsiku la lerolo ndiye ndi chisankho chimene mukuyeneka kudziwa kuti ndachiganizira bwinobwino pa chizungu timanena kuti 360. Ndaganiza ndithu 360 ndipo ndifike mu lero maona zimene zachitikazi. Kawiri munthu akamapanga chisankho makhalanso kufunsa nzeru kwa anzako, munafotokoza kuti banja lanu anzanu ena mwina out of curiosity. Michael Usi amene ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amene tsopano ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM, munayamba mwakambiranapo nawo nkhani zimenezi kuti mukuchita chiganizo chimenechi akuti chani? Amene ndi state vice president komanso nda president a UTM, ndipo ndinakambirana nawo kwawo zoti bwana ine ndapanga chisankho chachonchi ndipo ndikhoza kusimikizana kuti anandipasa madalitso awo kuti ndikupanga lilizi upite. Mwina UTM kuli a secretary general kumene kwa Patricia Kaliati ndi mayi nzanu, mwakhalirapo limodzi nduna ya boma, mwakhala mukuchitira zinthu limodzi, amene onso mwayankhulanapo nawo? Ayi, amene sindinayankhulane nawo. Mwina kumene kuli vuto kapena? Sininganene kuti kuli vuto, ndibe nawo vuto lina lilonse. A secretary general unomekezeka mayi Patricia Kaliati ni munthu amene mamulemekeza kwambiri, koma ndikhoza kunena kuti sindinayankhulane nawo pa nkhani iyi, koma Dr. Usi ndinayankhulana nawo. Chipani cha MCP chikukonzekera convention. Mwina tikhoza kunena kuti atseka kale kulandira ma nomination ku chipani, koma inuyo mukuziyika pati. Where are you positioning yourself in the MCP? Ine ndine membala amene ndazipereka kunena kuti tithandizire kuti Achakwera atengenso boma 2025. Za convention sindili nazo busy kwenikweni. Mene mwanenera kunena kuti ma nomination atseka kale, ndiso kuti ndikuyimirira udindo wina uliwonse wa convention koma ndikakhalawo. Zikomo kwambiri. Amenewo ndi Vera Kantukule